Ja wiem, no ja próbuję. Foresterem chcę tak przelecieć. O, mało ognia. Bardzo nie ściągnęło, bo tam bardziej jest, dalej jest podwyższone. Tak, zatrzymuj się w tej sytuacji. Zakopał, ale od razu ten jeepem wjechał na polankę od samego początku, jechał polanką i potem zjechał na kolejny. Ale on jest tam na tym. Poczekaj, ja spróbuję do tyłu. Próbuj do tyłu, ale w tą stronę, w sensie w lewo, nie? Młody, uciekaj.